Ewo, police don catch two ladies wey carry two babies, newborn baby, dey go Lagos. They put the children for inside nylon bag. They wan go sell the children for Lagos. Na wow. Sit down tight, carry your drink, carry your water or your coffee close to yourself. Make I knack una the story. Okay, now let's run. Hello guys, it's your girl again, Juliams. It's nice to have you here again watching my video. If you like this video, don't forget to give it a thumb up, subscribe and share. God bless you as you do that. Let's really. So this lady, na from Akwa Ibom. She was traveling from Calabar to Lagos with two newborn baby. She put the children inside nylon bag. This whether bako bag, abi wetin call they call am those days. Now she put two newborn babies inside. Those children no be twins. So meaning to say, na business. As women dey hustle, take care of their children, take care of their family. Maybe na firewood the woman dey sell. Maybe na kerosene. Maybe na oil. Maybe she dey go bush market, go buy banga. This one hustling na to sell newborn babies. You dey see say women don come get heart like men na. Na man na supposed to do this kind thing. We go say, hey, a mother cannot do this. And she say she be mother, a 32 years old woman. Na do this thing. She's from Akwa Ibom State. And this is not her first time. She said her second time. And this woman, you could see that she is a liar. If she said her two times, na be say it's more than two times. Na her business. Na her business wey she dey do. So make this police no take this matter lightly. Make dem follow up this issue. Make dem get the syndicate wey dey run this human trafficking. This one no be human trafficking, say baby trafficking. Because the gbongons, the oga dem, they sit down for Lagos or they sit down for Akwa Ibom or Calabar for one place. These ones na messenger. So make dem drill this woman well, make e talk who dey give them the connection. She said the first trip wey she do na 30,000. This trip na 50,000. Una know how she take even carry the pikin? Make una see am. Una don see am. She put them for inside nylon bag. Oh my God, have mercy on us. Have mercy, Jehovah. Pikin wey just dey come this world. See how we take welcome am. See how we take welcome am to this kind of world wey we dey live so. Innocent pikin wey never commit sin. See wetin e come. You know say when that pikin go dey inside that nylon bag, e go dey even dey find am difficult to breathe. And she say, when they dey question her, she say she put the children for inside nylon bag because she dey pass checking point, police checking point. No be the police na catch this woman o. Because police go just see am pass. Na vigilante, na dem see am. Maybe the children dem even come dey cry. Only God know whether e stuff cloth for their mouth, make dem for no cry, because she go don take precaution, make the children no cry, make people no discover say na children na dey inside that paper bag. So, but we no come know as the vigilante come take catch this woman. Na God say these children no go die. Na God say this woman, her cup don full. Na dey take catch her. And our police, make una dey do una work. E no be only just bribe, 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 extortion una go dey after. This woman go pass una, no go know. She said the first trip, she enter transport. You know how many transport they go pass? How many police checkpoints they go pass all the way from Calabar to Lagos? Uncountable. Uncountable. Only Lagos to Warri sef, you go belleful. But police no go check anything. All they dey after na money. You give them money, they no care. Make una still dey do una job. Una dey collect the money, we can't stop una. But make una still dey do una job. Na we dey still dey tell una so. Eh? Na this one, innocent children. E dey pain me as I dey hear the news. Na so my body dey eat me. What kind of life is this? Eh? Why this na so bad we dey do for that country? This one na women, a mother. Then you know wetin it means to carry pregnancy, to bring a child into this world. What a beautiful thing that God has given to us. Ah, even when that TV channels, they interview them. One woman was just crying in the background. I could feel that woman's pain. If I dey there, I go even do more than that woman. People are looking for these children. Na so I go dey ask God, why you dey give those wey no even need am? Tomorrow, this same woman na God go dey punish am. She go dey run from pillar to post, say e dey find pikin. Not only her dey go for this journey o, she carry another pregnant girl. So the girl help am carry one of the baby for inside the nylon bag. She carry another one for nylon bag. That one say na the first time when dey follow this woman dey go. So then she wan go born the pikin, she go sell the pikin give them. Which kind life be this? Wetin be this one now? I no understand anymore. Shocking, shocking things na dey come out. But thank God the children are alive. Government are taking care of them. They don put them for where they dey care for them. Even the police woman, the spokeswoman say the children were smelly because they still dey with their umbilical cord wey they take deliver them from their mama. They just cut them. They no even bath them. Na so they put them for inside this nylon bag. The woman say these children, they be like 2 to 3 days old baby. But the woman wey carry this 32 years old woman wey dey traffic the children say na 7 years old, 7 days old. But na lie, no be 7 days old baby. The woman say na 2 to 3 days old baby because one never even fit open im eyes. Hey! Pikin wey never open eye come this world, e don even dey receive punishment. Una wey dey sell una pikin, una know who una dey sell the children to? You think say na one person wey e wan carry that pikin come put for im house? Because if e dey buy the pikin make e train am as im own, e go come do, e go go the proper way. E go come meet you. You go give am that pikin. Even if you need to sign paper say you no go come claim the pikin forever again, you go sign paper. Then e go dey take care of the pikin. This one dey pass back, dey sell am. Na for rituals. They are pounding your children. They are killing these children. These children blood will be upon your head. Even though say na another person na pound am, but you wey bring this pikin come this world, you sell am. When you no know wetin dem dey take these children dey do, that blood is upon your head. So that is why you go see some people that dey suffer, suffer wey be say nothing fit cure them. You no know wetin dem don do. Abeg, I wan use this opportunity take beg our mothers. Make we dey vigilant. Make we open our eyes. Make we care for our children. Don't leave your children unattended. Give your children to adults. Know who you give your pikin to. Because e no still easy. You no go fit stay 24/7 dey take care of the pikin, say you no go do another thing. So know who you leave that pikin with. And if you get teenage daughter, tear your eye, open your eye, because this pikin get mama. E say e no get papa, but e get mama. So where the mother dey when she deliver? I mean, when she carry her pregnancy, dey go Lagos when she wan go sell the pregnancy now. If na so im mama sell am, she for dey alive? And if you are pregnant, abeg, if na hospital you even go, go born, or na midwife for house you go born, dem come tell you say the pikin die, tell dem say you wan see the dead body. Na my advice for una today. Carry your dead body pikin. If dem say e die, carry that dead body go house, go take your two hand, bury that pikin, give am proper burial, tell am bye bye, make e go in peace. No dey take carry pregnancy go hospital, take empty hand come back. Dem go just tell you say, midwife go just tell you say, yeah, the pikin no dey, make we bury am for you. You sef go say yes. Pikin when e dey, dem go go sell these children. If dem dey sell these children, say these children, dem dey train am up, dem dey buy am, maybe na people wey no get children, dem control the pikin, say we are 100% sure, e no go pain me. But nowadays, when we know say na ritual full everywhere, people are looking for humans. The other day, dem dey show am for TV. So when somebody dey TikTok, when somebody dey say Chinese na human penis na dem dey eat now. Black human penis, no be oyibo own o. So we have to be careful. Eh? This na end time. The Bible talk am. E say, "What ear have not heard, we go begin dey hear am. What eye have not seen, we go begin dey see am." Na e dey happen now. Na e dey happen. How can a woman deliver a pikin, give another person, make e go sell am, when you no know wetin dem wan take your pikin do? Which kind problem be all this one now? Please, abeg, mothers, keep an eye on your teenage daughter. If she's pregnant, do not drive her away. Do not send her away. Even if you must send her away, abeg, take that your grand pikin. The grandchild, e no call for the punishment. Take your grandchild from that girl, because that girl is homeless. She's ready to do anything just for money to eat. How much? She said 30,000. Now you take a paper bag, take carry pikin go Lagos. And she dey lie. E say na im friend, na im make e come carry the pikin go Lagos. How your friend go say make you come rape pikin go Lagos say because you no fit enter flight with newborn baby? Now you come tell me make you put am for paper bag. If na your friend no fit enter, why your friend go enter flight? Why with the pikin no enter road? And why e no put you for road? Why e no say make you dress the pikin, carry the pikin? But you no fit dress, carry the pikin because you steal the pikin. You no even buy am. You steal am. Because if you buy am, you no go fear to put am for paper bag. You go carry the pikin like your own. Nobody go know say no be your own. But you dey hide am because you steal am. If they check where they go see say na that place, around that place, na im she for steal that pikin. Maybe na that Calabar there, na she for steal the pikin. But this lady na Akwa Ibom lady. But na Calabar there for dey run this thing. So please, the government, I'm begging you people, do your job. Like the police woman, the spokeswoman say they go investigate this thing, they go follow up this matter. They dey talk like this. We dey like them. But the problem be say, by the time when the police go come discover the people wey dey behind this thing, na there they no go come dey do their job again. Because these people na high society people, na people wey get money. So order go dey come from above to tell them to release the people, to tell them to close the case. You go dey hear another story. The other story wey I put about this guy wey they kill for hotel, wey e go lodge for hotel. Now sef, the police people are not even working like the way they work before. The way they work the first time was the real police working. But right now, the way they are working, they are working like an order above them has come. So their hand is tied. Na be our problem for Nigeria. So please, oh, keep an eye, oh. If you see any woman wey dey pregnant, you no see am with the pikin, and you no cry come and say pikin die, abeg report. I like this Ebonyi slogan. He says, "See something, say something." You understand? Anything you see, say it. Even if you are not sure, that is why you should go and report to the authority, the appropriate authority. Make them investigate am, make them take action. No be say you go go dey fight or you go go dey ask question wey you no suppose to ask. You see woman with pregnancy, e no go born, e no cry come and say pikin die. You no see pikin, report the issue. People are selling children. Make we protect innocent children. Eh? People na market they dey sell. Now na woman na baby you dey sell. Baby trafficking. And she has been doing this thing. Before this woman say na two times, I am telling you, she don do am more than two times. And people have been doing it. It's too much now. Make we protect our children. You don't even know the destiny wey that pikin dey bring dey come. Okay, na so I go leave this video for today because many video dey ground. But I say make I quick run come bring this one, come advise una. Make una watch una children o. We don dey for Umba month. The year is ending. You know say when the year dey end like this, na different different way na people take dey find money. Okay, now see you guys on my next video. Sit down for ground. Sit down for ground. Wait. Wait. Where una dey go? Where una dey go? Where you dey go? You dey go Lagos? Eh? With that baby, remove that baby for bag. Remove that baby for bag. Remove that baby for bag. Where the mother dey? Where the mother dey? Where the mother dey for village? Eh? The mother dey for village. So where una carry the pikin dey go? Una dey carry am dey go Lagos. Make una go sell am for Lagos. Make una go sell am for Lagos. Okay. Who una wan go sell am to? Who una wan go sell am to? Your auntie for Lagos. Okay. Now, wetin be your name? Don't provoke me for that report. Wetin be your name? Eh? You say? Glory. Okay. Madam, madam, you are carrying two innocent twins, put am for bag. Dey go sell am for Lagos. Una carry two innocent twins, put for bag, dey go sell am for Lagos. No go better for you. This is happening in Ebonyi State, in Abomege. I be woman, no go better for you. Omege Station. It's happening live, where two women carry twins of baby, put am inside sack bag. They go sell for Lagos. They go sell am for Lagos. Now vigilante for Abomege don catch them. And now they dey for Abomege Junction presently now. I wonder how they take pass all this security checkpoint. All this security checkpoint for Abomege. We have four checkpoints here in Abomege, and these women carry these twins, put am for bag, for sack bag. They carry dey go Lagos before vigilante of Abomege now intercepted them. Presently now, they dey for Abomege Junction, where people dey interview them. And they try to know where they from. Thank you.